Амма Аччыгыйа Тоҕус төгүл тоҕо Оҕо кэпсээннэрин наарданыылара Бастакы тоҕо Күн тиит баһыгар түһүүтэ Ваня эбэтиниин биир уу баһар тимир ыаҕаһы уонна синньигэс боробулуоха кылдьыылардаах биир обургу, биир кыра бааҥкалары толору отонноотулар. Эмээхсин ыаҕаһын былаатынан саба баайа олорон эттэ: «Ыарахана бэрт буолсу, доҕоор, ыл тукаам, ити обургуну обургу бааҥканы эн тут». «Ээйиэс!» дии түһээт Ваня түҥнэри хайыһан кэбистэ. «Улахан бааҥка кылдьыыта илиибин быһа киириэ. Оттон үтүлүктээх туттаҕыҥ дии. Үтүлүкпүн дьиэбэр умнан кэбиспиппин ээ» Ваня оҥоойук оҥостуммут тимир куруускатын болтуотун сиэбигэр симинэ оҕуста да, кыра бааҥка үрдүгэр түһүстэ. «Чэ, барыахха, мин хойутаатым» Дьиэлэригэр тиийиэхтэригэр диэри эмээхсин хаста да олорон сынньанна. Дьиэтигэр кэлээт Ваня таһырдьа оҕолору кытта оонньуу тахса охсоору сиэбиттэн тимир куруускатын хостоото, куруускатын кытта бииргэ икки үтүлүгүн оруу тардан таһаарда. Куруускатын остуолга уурда, үтүлүктэрин ороҥҥо быраҕаттаата. Эмээхсин үөһэ тыынан баран «Эй, буолаахтаатаҕа» диэн кэбистэ уонна оронугар тиийэн аргыый сытта. «Эбээ, ити тугу эттэххиний?» диэтэ Ваня таһырдьа тахсаары аан тутааҕыттан харбаан баран. «Ээ, тукаам, эйигиттэн хоргутан саҥарабын», эмээхсин улаҕа диэки эргилиннэ. «Ноо, ол тоҕо хоргуттуҥ?» диэбитин Ваня эбэтигэр сүүрэн кэллэ. Эмээхсин тугу да саҥарбакка сытта. Ваня мунаара турда. Тоҕо хоргуттаҕай? Тоҕо хоргуттаҕай? Иккис тоҕо. Катялаах Люба сүрдээх доҕордуулар. Маамалара буоллахтарына тоҕо эрэ сөбүлэспэттэр. Кыргыттар оскуолаҕа биир паартаҕа олороллор, бииргэ оонньууллар, маамалар суолга көрсөһө түстэхтэринэ киэр хайысыһан ааһаллар. Биирдэ Люба улаханнык ыалдьан баланыыссаҕа киирдэ. Катя доҕорун сүрдээхтик аһана сырытта, күнүс паартатыгар соҕотоҕун олорон мэлдьи доҕорун саныыр, киэһэ утуйаары сытан кистээн ытыыр буолла. Кини улам сирэйэ кубарыйан, дьүдэйэн барда. Биир киэһэ маамата эттэ: «Катя, бу аҕыйах хонуктан бэттэх эн тоҕо эрэ дьүдэйэн эрэҕин эбээт. Ампаарга буочука муҥунан отон турар, онтон ылан бэйэҥ да сиэ, доҕотторгор да бэрсэ сырыт. Арай инньэ диирин кытта Люба маамата киирэн кэллэ, улахан соһуйуу буолла. Маамалар хаһан да сылдьыспат этилэр эбээт. Катя уруогун үөрэтэ олорон аргыый туран кэллэ. «Дорооболоруҥ», Люба маамата саҥата суох тарбахтаан баран эттэ. «Дьэ мин эһиэхэ, эйиэхэ кыһалҕаттан кэллим, Ирина Егоровна. Оҕом улаханнык ыалдьан баланыыссаҕа сытар, луохтуурдар отон үчүгэй буолуо этэ дииллэр. Миэхэ отонно бэрис эрэ. «Кыһалыннаххына миигиттэн да син көрдөһөрдөөх буолар эбиккин дии, Василиса Ивановна», диэтэ Катя маамата. «Бэйэм туспар көрдөспөтүм, оҕом туһугар», Люба маамата ытамньыйда уонна аргыый тахсан барда. «Ол оҕону эмиэ да аһынабын, хайыах баҕайыбыный?» диэн ботугураабытынан ол-бу диэки көрбөхтөөн иһэн Катя маамата соһуйа түстэ. «Хайа бу ытыыгын дуу?» Остуолга умса туттан олорбут Катя ойон туран, хараҕын уутун туора соттуммахтаан кэбистэ уонна остуолга турар тимир миискэни сулбу тардан ылла да таһырдьа сүүрэн таҕыста. «Тоҕо таҕыстыҥ, Катя?» диэн маамата кэнниттэн хаһыытыы хаалла. Онтон аан диэки одууласпытынан олорон долгуйбут куолаһынан ботугураан эттэ: «Оокколорбут дьүһүннэрин даа, оттон биһиги улахаттар ардыгар итинник кэдэрги кэмэлдьилэнэн ылаахтыыбыт дии». «Тоҕо таҕыста, Катя?» Үһүс тоҕо Мишалаах Маша маамаларын балта Анна Сергеевна куоракка олорор. Кинилэр олорор дьиэлэрэ икки мөндүөмэннээх, сандааран дьэ дьиэ да дьиэ. Мишалаах Маша маамалара биир субуота киэһэ икки оҕотун ньылбы сыгынньахтаталаан, сылаас уунан сууйда-тараата уонна эттэ: «Сарсын, өрөбүл күн, Эдьиийгитигэр куоракка барыахпыт, Иван Иванович Москваттан кэлбит, онно остуолга мэнигилии олоороойоҕут. Сарсыҥҥытыгар кинилэр аргыс киһи тэлиэгэтигэр олорсон куораттаатылар. «Балтыгар бардыҥ дуо бу?» диэтэ аргыс киһи айаннаан иһэн кэннин диэки хайыһа түһээт. «Ээ, балтыбар, Иван Иванович Москваттан кэллэҕинэ оҕолоргун илдьэ киирээр диэбитэ. Ол бэҕэһээ кэлбит үһү». Уонча километры тулуппатылар, Анна Сергеевна олорор дьиэтин олбуорун айаҕар сиэллэрэн битигирэтэн кэллилэр. Анна Сергеевналаах чэй иһэ олороллор эбит. Мишалаах киирбиттэрин Иван Иванович айхаллыы тоһуйда. Горикка Иван Иванович эҥин араас оонньуурдары аҕалбыт, эрэсиинэ мээчиктэр, саалар, Таһаҕаһы таһар, киһини тиэйэр массыыналар, эрэсиинэ куобахтар. Оҕолор Горик уолу кытта оонньоотулар. Иван Иванович Мишаны көтөхтө, араас көтөрдөрү үүт-үкчү гына кырааскалаан уруһуйдаабыт хартыыналардаах кинигэни көрдөрдө. Холкуостаах бааһынай диэн кинини оонньоон ааттаата. Киэһэ баралларыгар Анна Сергеевна оҕотугар эттэ: «Горик, оонньуургуттан бырааттаах балтыгар бэлэхтэтэлээ». «Кимиэхэ тугу?» диэтэ Горик. «Оттон тугу ылыахтарын баҕараллар ыйыт эбээ». «Маша тугу ылыаҥ этэй?» диэтэ Горик. «Маны, маны!» Маша аҥара кыһыл, аҥара күөх кыра мээчиги үөһэ бырахта. Горик мээчиги хабан ылан, Маша сонун сиэбигэр аргыый уган биэрдэ. «Оттон Миша эн?» «Мин дуо? Мин буоллахпына дуо? Мин арай маны ылыам этэ» Миша биир таһаҕас массыынатын диэки ыйан кэбистэ. Горик саҥата суох массыынатын одуулаһан умса көрөн турбахтаата. «Чэ, доҕоор, сороххо үс массыына баар, сороххо биир да суох буолуо дуо?» диэн баран Иван Иванович Горик төбөтүн имэрийдэ. Колхуос таһаҕаһын тиэйэргэ ааттаах массыына 5 тонналаах. Горик массыынатын диэки, Миша диэки хардарыта көрбөхтөөтө, онтон мэ диэбитинэн массыынатын тэбэн кэбистэ. Массыына көлүөһэлэринэн муостаҕа тырылаабытынан Миша анныгар кэлэн чэ олор диэбит курдук тохтуу түстэ. Ылбаппын, Миша түҥнэри хайыһан кэбистэ. Ыл, ылбаппын. Биэрдэххэ ылбат, диэтэ Горик. Тоҕо ылыай, ылбата сөп, диэтэ Иван Иванович. Биэрэр да араастаах, араастаах буолар. Ити ыккардыгар аргыс киһилэрэ кэллэ, аара баран иһэн Маша аргыс киһиэхэ кэпсээтэ. Горик миэхэ үчүгэйкээн мээчиги бэлэхтээтэ, Мишаҕа массыына бэлэхтээбитин Миша ылбата. Ол тоҕо ылбатыҥ, доҕоор, диэтэ аргыс киһи. Тоҕо ылбата Миша массыынаны? Төрдүс тоҕо Коля дьоно Андреевтары кытта ыаллаһан олороллор. Андреевтар Сеня уонна Муза диэн оҕолордоохтор. Дьэ биир баскыһыанньаҕа Коля ийэтиттэн көҥүллэтин Сенялаахха дьаарбайа таҕыста. Оҕолор кинини сүрдээхтик үөрэ көрүстүлэр, Сенялаах ийэлэрэ эмиэ үөрдэ. «Ыалдьыппын аһатыам, оҕолорум доҕордорун Коляны аһатыам» дии-дии Кини куукунаҕа астыы-үөллүү сырытта, оҕолор оонньуу сырыттылар. Онтон Сеня атын хоско тахсаары туран балтыгар Музаҕа эттэ: «Ити уол оонньууру ылыаҕа, үчүгэйдик көрө сырыт, мин сибилигин киириэм». Муза улаханнык абаламмыт быһыынан эттэ: «Доҕоргун хайдах ити курдук саныыгын, пахай даҕаны?» Музалаах Коля оонньуу хааллылар, онтон Сеня киирэн кэллэ да Коляны кэнниттэн кэлэн аргыый моонньуттан кууста уонна эттэ: «Оо, Коля, мин эйигин таптыыбын даҕаны-ыы!» Сеня илиитин мүччү садьыйан кэбиһэн баран, Коля ойон турда, сүрдээх тиэтэлинэн сонноох бэргэһэтин кэтэ оҕуста да таһырдьа ыстанна. «Коля, тоҕо бардыҥ?» диэн Сеня хаһыытыы хаалла. «Тоҕо барда, Коля?» Бэһис тоҕо Нэһилиэк иһинээҕи медпууҥҥа ааһан иһэр улахан доктор дьону көрөр буолбут. Үгүс киһи киниэхэ көрдөрө кэлбит. Түөрт оскуола оҕото биир кылгас ыскаамыйаны наар ылан, киэҥник-куоҥнук, сүрдээх көссүөтүк олордулар. Кинилэр ботугураһан кэпсэтэллэр, атахтарынан да тэбиэлэммэттэр, илиилэринэн да сараҥнаспаттар. Таһырдьаттан сүрдээх кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсин киирэн ааҥҥа турдулар, иккиэн мээнэ сылайбыт, тоҥмут кырдьаҕастар быһыылаах. Оҕонньор хараҕа суох эбит ээ диэн сибигинэйдэ Миша уол Өлөөнчүккэ. Эмээхсин да буорайбыт киһи доҕоор, диэтэ Өлөөнчүк. Эмээхсин, олоро түһэр сир суох дуу, атаҕым тулутумаары гынна диэн ботугураата оҕонньор. Эмээхсин ол диэки көрүөлээн баран оҕонньоругар аргыый эттэ: Барытыгар олороллор дии. Хата биһиги, биһиги урут кэлэн бэрт ыскаамыйаны ылан абыранныбыт ээ, доҕоттоор, диэтэ Лена кыыс. Хойутаабыппыт буоллар, туруо эбиппит, диэтэ Сима уол. Ол курдук өр олордулар, айдаарбатылар, күлсүбэтилэр, мөхсүбэтилэр, сүрдээх көрсүөтүк олордулар. Онтон оҕолор учууталлара Мария Васильевна киирэн кэллэ, кини тайахтарыгар өйөнөн турар оҕонньордоох эмээхсини көрдө уонна оҕолорго сулбу хааман кэлэн улаханнык кыырбыт кыыһырбыт куолаһынан эттэ: «Туруҥ, эһиги мантан туох куһаҕан оҕолоргутуй эһиги?» Оҕолор турдулар. «Кырдьаҕастар эһиги кэлиҥ», диэтэ Мария Васильевна оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ. «Ити тоҕо кыыһырдаҕай?» диэн ботугураата Өлөөнчүк. «Биһиги сүрдээх көссүөтүк олорбуппут ээ», диэн сибигинэйдэ онуоха Тима уол. «Тоҕо кыыһырда, Мария Васильевна?» Алтыс тоҕо Хабырыыс эһэтэ Сэмэн оҕонньор ааттаах мас ууһа. Кини быйыл сайыны быһа оскуолаҕа паарта оҥордо. Паарталарын хара кыраасканан ньалҕаарыччы хотон баран кылбаарыччы лаахтаан истэ. Үөрэх буолуон ыраах иннинэ паарталарын оскуолаҕа туттарда. Учууталлар кини үлэтин улаханнык хайҕаатылар, бары илии тутуһан баһыыбалаатылар. Кыһана сатаатым чэ. диэтэ Сэмэн оҕонньор. Уонна бу оҕом Хабырыыс да быйыл үөрэнэр уонна атын да үөрэнэр оҕолор үчүгэй паарталарга олорон үчүгэйдик үөрэнниннэр диэммин өр барар иҥэмтэлээх, бөҕө-таҕа гына оҥортоотум. Хабырыыс эһэтин кытта сылдьыһан барытын көрдө-иһиттэ. Сэмэн оҕонньор үчүгэй паарталары оҥорбутун иһин ылбыт харчытынан Хабырыыска оскуолаҕа киирэригэр кэтэр таҥаһын-сабын, үөрэххэ наадалаах арааһын уонна биир перечиинэй быһаҕы атыыласта. Арай кыһыныгар биир киэһэ Сэмэн оҕонньору оскуолаҕа ыҥырдылар. Тугу саҥа оҥортороору гыннахтара дуу, бириэмийэ биэрээри гынар буоллахтара дуу диэн мунаара-мунаара Сэмэн оҕонньор таҥныбытынан барда. Тукаам, тоҕо ыҥыртарбыттарын эн билбэтиҥ дуо? Суох, билбэтим, диэтэ Хабырыыс. Сыарҕалаах оҕустанан кэллин диэбиттэрэ дии. Ээ, дуоскабыт эргэ диэн эрэллэрэ. Бардаҕым, бардаҕым. Оҕонньор бэрт улгумнук тахсан барда. Киэһэ Сэмэн оҕонньор биир паартаны тиэйэн түҥкүнэтэн кэллэ. Кэлээт дьону көмөлөһүннэрэн дьиэҕэ киллэрдэ. Дьиэлээхтэр бары үмүөрүһэн паартаны көрдүлэр-иһиттилэр. Арай ол көрбүттэрэ паарталарын хаппаҕа ойоҕосторо оннооҕор өйөбүлэ эмиэ «Хабырыыс, Хабырыыс, хабыр-хап-хы» диэн быһаҕынан ойута быһыллан хаалбыт эбит. Сэмэн оҕонньор паарта хаппаҕын көтүрүтэ тыыппытынан барда. Ол кэмҥэ ыаллара Киргиэлэй оҕонньор киирэн кэллэ да соһуйа түс. «Хайа доҕоор, Сэмэн оҕонньор, бу эмиэ паарта оҥорор буолбуккун эбит дуу, хастыы кэпсэттиҥ?» «Буор босхо», Сэмэн оҕонньор кыыһыран кэбистэ. «Аны киһини кытта сүгүн кэпсэппэт буолбуккун дуу, Сэмээн? Сааспыт тухары эйэлээх да этибит», диэтэ Киргиэлэй оҕонньор уонна Хабырыыска чугаһаан кэлэн ыйытта. «Ыл, тукаам, Хабырыыс, эдэр киһи эн эт, эһэҥ хастыы оҥороор?» Хабырыыс ойон турда да хаҥас диэки куотан хаалла. Тоҕо куотта, Хабырыыс? Сэттис тоҕо. Өйүүн соцкультура дьиэтигэр үөрэх оҕолорун кытта Сэбиэскэй Союз Геройа көрсүһэр буолла. Үнүргү биэчэргэ үчүгэйдик толорбут нүөмэрдэргитин бэлэмнээн сылдьыҥ, бэлэмнии сылдьыҥ, бэлэмнээн сылдьыҥ, диэн биллэрдэ Вера Михайловна. Оҕолорго улахан үөрүү буолла. Үнүргү биэчэргэ үчүгэйдик кыттыбыт оҕолор ордук үөрдүлэр, ол оҕолордооҕор да өссө ордук үөрдэ Артур. Кини үнүрүүн ааттаахтык хоһоон ааҕан оскуоланы бүтүннүү биһирэппитэ. Оо, дьэ үчүгэйдик бэлэмнэнэн баран ааҕыам да ааҕыам буоллаҕа дии санаата Артур. Кини дьиэтигэр баран иһэн суолу быһа хоһоонун ааҕа истэ. Дьиэтигэр хоһоонун аахпытынан киирдэ. Геройу көрсүһэр буоллубут, мин хоһоон ааҕар буоллум диэн Артур дьонугар кэпсээтэ. Дьоно бары ону истэн үөрдүлэр. Артур үөрэ-көтө сырытта, геройга ааҕар хоһоонун бэйэтин дьонугар уонна ыалларын оҕолоругар ааҕан иһитиннэрдэ, бары бэркэ сөбүлээтилэр, герой эйигин бэркэ кэрэхсээн истиэҕэ диэтилэр. Көрсүһүү күнэ буола оҕуста. Тиһэх уруок бүтэр чуорааны чугдаарара түстэ, оҕолор тура үрүөтэстилэр. Ол кэмҥэ Вера Михайловна илиитин өрө уунан оҕолору чуумпурдан баран эттэ: «Оҕолоор, Советскай Союз Геройун ким барыта көрсүөн баҕарар. Бүгүн үс оскуола оҕото мустар. Дьон үгүс, дьиэ кыараҕас. Онон бу чиэппэргэ биир да куһаҕан сыаната суох, үчүгэйдик, туйгуннук үөрэнэр оҕолору көрсүһүннэрэргэ сүбэлэстибит. Куһаҕаннаахтар кэлбэт буоллугут. Артур дьиэтигэр кэлбитэ, сыттыгын үрдүгэр сабыс-саҥа үтүктэммитинэн сорочка кылбайан сытар. Ол үрдүгэр сабыс-саҥа өтүктэммитинэн пионерскай хаалтыс тэтэрэр. Киэһэлик Артур ийэтэ эттэ: «Чэ, сыыйа-баайа тэриллэҥҥин, Артур, оскуолаҕар бар, таҥаскын-сапкын өтүүктээн, суоткалаан бэлэмнээбитим». Артур илгистэн кэбистэ хараҕа уутуйан барда уонна кэхтэрэ-кэхтэрэ ботугураан эттэ суох барбат буоллум ол тоҕо барбат буолла оҕустуҥ барыам диэн үөрбүтүҥ-көппүтүҥ сүрдээх этэ дии диэтэ Артур аҕата Артур тоҕо барбата Ахсыс тоҕо Ньуута ийэтэ дьиэ хомуйа сылдьан кырабаат анныттан хаартыска булан ылла. Ньуута иннигэр ууран кэбиһэн баран эттэ: «Ньуута, бу доҕотторгун тоҕо бу курдук тутаҕын? Бу хаһан культурнай буолуох кыыскыный эн? Сир-сир аайы эн доҕотторуҥ хаартыскалара ыһылла сыталлар». Ньуута сулбу тардан ылла, хаартыскаҕа кини бастыҥ доҕоро Лиза төбөтүн кыҥначчы туттан хоргуппуттуу унаарыччы көрөн олорор эбит. Хаартысканы эргиччи тутан аахпыта доҕорум Ньуута бэйэм курдук санаан үчүгэйдик тутан сырыт диэн суруллубут эбит. Ньуута сүрдээхтик кыбыһынна. Бу киэһэ үөрэҕиттэн кэлээт оҥостон туран кинигэлэр быыстарыттан, остуоллар дьааһыктарыттан, долбуурдар үрдүлэриттэн доҕотторун хаартыскаларын хомуйда. Икки-үс хаартыскатын ийэтэ булаталаан биэрдэ. Кини үөрбүт көхтөн буолбут курдук тутунна. Ньуута силим, кыптыый, бритва булунан хоһугар киирэн хаалла. Ол киирэн чымыдаанын иһиттэн төрдүс кылаас үөрэнэр «История СССР» диэн кинигэтин сулбу ойутан таһаарда. Бу кинигэ маҕаһыыҥҥа тахсыбытыгар оҕолор сырсыакалаһыы бөҕө буолбуттары бэрт үгүс. оҕо матан хаалбыт этэ. Нюта буоллаҕына иккитэ уочаракка туран икки маннык кинигэни ылбыта. Онон бу биирдэрэ киниэхэ наадата суох кинигэ. История сирэйдэрин бритванан быһыта сотон, кыптыыйынан тэлитэ харыйан, кырыйан Нюта доҕотторун хаартыскаларын сыһыартаата. Сирэй-сирэй ахсын ыраас таҥастаах-саптаах үөрэх кыргыттара мичилистилэр. Ыраас халыҥ кумааҕыны түөрт муннуктуу кырыйан баран кинигэ тас өттүгэр сыһыарда уонна бэркэ ууһумсуйан олорон бөдөҥ букваларынан «Альбом» диэн суруйан кэбистэ уонна альбомун сүрдээх тупсаҕайдык тутан, бэйэтэ бэрт эйэҕэстик мичээрдээн тахсан ийэтигэр туттаран кэбистэ. Ийэтэ альбому ылан эргим-ургум тутта, лиистэрин арыйталаан көрбөхтөөтө уонна улаханнык кэлэйбит куолаһынан аргыый эттэ: «Оо, сүрүн баҕаһын даа, бу оҕо доҕотторуттан да сааппат». Нюта өһүргэннэ, альбому сулбу тардан ылла бэйи, убайбар көрдөрүөм, миигин арай кини хайҕыаҕа дии санаата. Убайа оскуолатыттан кэлэригэр Нюта альбомун утары ууммутунан тоһуйда. Убайа альбому ылан эргим-ургум тутта, лиистэрин арыйталаан көрбөхтөөтө уонна хаһыытыы түстэ: «Оо, сүрүн баҕаһын даа, бу кыыс доҕотторуттан да сааппат». Нюта улаханнык өһүргэннэ. Альбомун сулбу тардан ылла, бэйи аҕабар көрдөрүөм, миигин арай кини хайҕыаҕа дии санаата. Аҕата үлэттэн кэлэригэр Нюта альбомун утары ууммутунан тоһуйда. Аҕата альбому ылан эргим-ургум тутта, лиистэрин арыйталаан көрбөхтөөтө уонна киэр хайыһан баран ботугуруу былаан эттэ. Оо, сүрүн баҕаһын да, бу кыыс доҕотторуттан да сааппат. Нюта сүрдээхтик өһүргэннэ, альбомун сулбу тардан ылан, сыттыгын анныгар уктан кэбистэ, бэйи аһасын доҕотторбор көрдөрүөм, миигин арай кинилэр хайҕыахтара дии санаатым. Сарсыарда альбомун оскуолатыгар илдьэ барда, оҕолоор миэхэ туох эрэ баар ээ диэбитинэн киирдэ. Көрдөр эрэ Нюта көрдөр диэн оҕолор айдаарбытынан сырсан кэлэн төгүрүйэ түстүлэр. Нюта альбомун бастыҥ доҕоругар Лизаҕа туттаран кэбистэ. Үчүгэйиин диэбитинэн Лиза сулбу тардан Ылла, онтон туохтан эрэ соһуйан дьик гына түстэ, альбому эргим-ургум тутта, лиистэрин арыйталаан көрбөхтөөтө, онтон биир кыыска туттаран кэбиһээт, кини кыбыстыбыт курдук туора хааман таҕыста. Ол курдук альбому эргим-ургум тутан илииһин арыйталаан көрө-көрө кыргыттара Кыргыттар саҥата суох сааппыт курдук туора хааман тахсан истилэр. Онтон биир кыыс ыраах муннуктан «Оо, сүрүн баҕаһын даа, Нюта биһигиттэн да сааппаккын» диэбит саҥата иһилиннэ. «Тоҕо бары итиччэ кэлэйэллэр?» диэн Нюта альбомун туппутун соҕотоҕун мунаара турда. «Тоҕо бары кэлэйдилэр?» Тохсус тоҕо Быйыл сайын Маайа кыыс муода идэлэннэ. Күн аайы араас оттору, сибэккилэри, силистэри түөрэн дьиэтигэр аҕалар буолла. Ол аҕалан араастаан тэнитэр, куурдар, хатарар, кинигэлэр быыстарыгар кыбыталыыр. «Туох бөҕүн сыыһын мунньар буолан хааллыҥ боо?» диэн Маайаны эбэтэ Кэтириис эмээхсин мөҕөр. «Оскуола соруйбута ээ» дии сатыыр Маайа. «Үөрэххэ наадалаах». Наадалаах буоллар хомуйдуннар ээ бэйэлэрэ, тугу да гыналлара суох буолан олоро сатаан ол-бу буолланнар. Биир күн Маайа ордук үгүс сибэккини булан үөрэн-көтөн кэллэ. Эбэтэ ол күн кинини ордук күүскэ мөхтө. Өлүү түбэлтэлээх Маайаҕа доҕоро Нина кэлэн бэйэтигэр, бэйэтигэр ыҥыран ыгылытта Кэтириискэ икки ыаллара эмээхсин кэлэн олороннор, былыргы кыыс барахсан иистэнньэҥин, ыанньыксытын эриэхсит аныгы кыыс суруктан атыны билбэт дэһэн сэһэргэстилэр. Ыксаан сылдьан Маайа эбэтигэр эттэ: «Гербарий ээ, эбээ, гербарий!» уонна доҕорун кытта баран хаалла. «Киэр барыы диэтэ дии кыыһыҥ, арай ол баар» диэн эмээхситтэр аймана хааллылар. «Инньэ диэтэ дуо, ити кыыс?» Кэтириис тула холоруктуу түстэ. «Диэтэ-диэтэ кыыһыҥ, киэр барый, эн мэһэйдээмэ» диэн чаҕылытта, арай ол баар. Кэтириис ойон турда, кыыһа сайын аҥарыгар диэри мунньан муҥнаммыт гербарийын көтөҕөн сидиргэхтэтэн кэлэн уокка тоҕо кутан кэбистэ. Киэһээтигэр Маайа кэлэн ытаата. Гербарий диэн ол от эгэлгэтин хомуйуу аата буоларын, кини эбэтин киэр барый диэбэтэҕин өйдөөтө, өйдөтө сатаан кэбистэ. Чэ-чэ, киэр барый диэбэтэх да эбит буоллахтарына араас оту-маһы хомуйар идэҥ аанньа идэ буолбатах. Ытаан-ытаан баран Маайа эмиэ сибэкки хомуйа барда. Сайын иккис аҥарын быһа хомуйан доҕорун Нина дьиэтигэр тэнитэн куурдан хатаран, кини оскуолатыгар күһүн араас от эгэлгэтин, сибэкки арааһын гербарий оҥорон илдьэн туттарда. Учууталлар Маайа үлэтин бэркэ биһирээтилэр, ол үлэни оройуон үөрэҕин салаатыгар илдьэн туттардылар. Арай кубулҕаттаах дьибилгэттээх кулун тутарыы биир сипсиэрдээх күнүгэр Кэтириис эмээхсин соҕотоҕун олордоҕуна почтальон уол ыстанан киирдэ да эттэ: «Ычча, кыһыммыт төннөн кэллэ, эһиэхэ телеграмма баар Кэтириис». «Бай, ол хантан? Москваттан. Эчи доҕор, кэбис доҕор, Москваҕа билсэр дьоно суох дьоммут. Алҕас буолуо, атын дьоҥҥо кэллэ ини. Эһиги кыыскытыгар Маайа Сидороваҕа кэлбитэ. Сидоров ааттаах элбэх ини, кэбис доҕор, алҕас буолуо. Аҕыйах хонугунан пионерка, туйгун үөрэнээччи Майя Сидорова кыыс аата оройуон үрдүнэн тарҕанна. Майя гербарийа Москваҕа тиийбит үөрэхтээхтэр хайҕаабыттар. Саха сирэ дэлэгэй да үүнээйилээх үтүө да дойду эбит диэн биһирээбиттэр. Биһирээбиттэр. Маайаҕа бириэмийэ анаммыт. Арай сайын маҥнайгы аҥарыгар үүнэр оттор сибэккилэр суохтарын үөрэхтээхтэр дьиибэргээбиттэр. Ону Маайа үлэтин улахан итэҕэһинэн аахпыттар. Маайа онтон сүрдээхтик хомойдо. «Оо, хараҥабыт баар ээ, хараҥабыт баар, биһиги эмээхситтэр эрэйдээхтэр» диэн баран Кэтириис кэлэн Маайа төбөтүн имэрийдэ. «Тоҕо ити курдук эттиҥ, Кэтириис?» диэтэ сэбиэт председателэ Аким Дмитриевич. «Тоҕо ити курдук эттэ, Кэтириис?»